Hi, morning. Okay. Hi, hello semua. Okay. Kali ni kita akan membincangkan dan saya akan present tentang fire requirements part 2. Alright. Using the same bylaw and also using the same standard. Alright. The next one will be compartmentation. What is compartmentation? Compartmentation is a size limitation of compartment, which is we have to pursue of fire resistant rating of element of structure. Okay, why do we have to do compartmentation? To contain the spread of fire from point of origin, to limit the potential size of the fire, to separate areas of different levels of hazard, to separate areas for safe exit, evacuation or refuge, to limit threat to the structural integrity of the building, to allow sufficient time for safe evacuation, active extinguishment of fire and rescue. So, compartmentation ni maksudnya pengasingan okay, dalam kita design ataupun dalam kita designing a building, designing fire safety evacuation. Okay, compartmentation adalah salah satu komponen yang sangat penting. Okay, kita mengasingkan. So katakanlah kenapa kalau you tengok design rumah, kenapa kita kena ada kitchen, dan maksudnya kita ada ruang dapur, kita ada ruang ruang yang berbeza, ruang yang banyak with a different function, dan function tersebut kita meletakkan mengikut priority dan juga keutamaan masing-masing lah. Alright, so like macam contohnya you dalam rumah, kita ada kompartmen, kita ada ruang bilik tidur. Okay, kita ada ruang bilik mandi. Okay, kita ada ruang tandas. Kita ada ruang makan, kita ada ruang berehat, kita ada ruang untuk kalau tetamu datang, kita ada ruang untuk what we call dapur. Dapur pula bagi pada dua lagi. Kita ada wet kitchen, kita ada dry kitchen. Why? Why do we have that such of spaces? Actually, we compartmentation them. Alright, kita kompartmenkan rumah tersebut supaya kita kalau daripada segi design kita katakan ruang lah, tapi kalau daripada segi design of fire safety, kita sebenarnya contain the spread from fire from point of origin. Okay, contohnya kitchen yang berlaku kebakaran. So kalau kitchen yang berlaku kebakaran, kitchen tu duduk kat mana? Okay, kalau apartment house nowadays kitchen duduk kat depan, betul tak? Bahaya tak kalau kitchen berlaku kebakaran? Sebab pintu dapur tu, pintu rumah you betul-betul sebelah kitchen. And that is the only one exit yang you ada. Dan itulah fire door dia. Okay. Yang kedua, kalau dekat rumah terrace biasa, okay, kitchen duduk kat belakang. Ada satu pintu dekat belakang, ada satu pintu dekat depan. Ada satu pintu dekat tepi kat sliding. So kalau you nak keluar, you boleh lari daripada ada dua-dua pintu yang lain. Pintu belakang tu of course lah inaccessible sebab dapur yang terbakar. Ada certain rumah banglo pula, dia ada 3 tingkat. Okay, masuk first level yang sekali dengan you punya ground floor, maksudnya sekali dengan level you parking adalah kitchen. Alright, tapi dekat belah bawah adalah macam ruang rehat. Kat sebelah atas ruang bilik air, bilik mandi, ruang bilik tidur dan sebagainya. So dia try to contain and to limit the potential size of the fire. Okay, so kalau misalnya size of fire tu kecil dekat dapur, so might as well kalau you ada, contohnya you ada sprinkler ataupun you ada fire extinguisher, so fire tersebut akan boleh dipadamkan. Dan kalau misalnya tiada benda tu, you sempat selamatkan diri dan dia akan terbakar di bahagian tu dulu, dia belum bakar dekat bahagian lain. But then of course our reconstruction adalah taklah, maksudnya kalau kitchen tu tidak menggunakan fire break, tetapi at least dia boleh hold dalam masa 10 minit, 15 minit untuk you keluar. Okay, to separate areas of different level of
hazard. Okay, kitchen hazard dia lain. Bilik tidur hazard dia lain. Bilik mandi hazard dia lain. So separate the level of hazard. So separate areas of safe evacuation or refuge. Okay, maksudnya ni yang kita sebut tadi ni. To separate areas for safe exit, evacuation and refuge. To limit threat to the structural integrity of the building. To allow sufficient time of evacuation, safe evacuation and active extinguishment of fire and rescue. Sebab apa? Bila, macam saya cakap tadi, bila berlaku kebakaran dekat ruang dapur, okey, yang lain-lain masih lagi selamat untuk melarikan diri dan juga keluar daripada kawasan. Okey. Okay, compartmentation fire load. Alright. When we are talking about compartmentation, actually dia ada fire load. Fire load ni maksudnya api besar mana. But then this kita takkan kira, kita takkan masuk campur sebab kita bukannya bomba. Ini bomba punya kerja. Alright. So I don't think so kita akan masuk kat sini. Tapi kalau you nak tahu, then kita boleh get some knowledge here lah. Alright. You boleh continue baca yang ini. Saya akan skip. Okay, this is nature of fire, macam mana fire berlaku, dan benda ni kita dah discuss daripada first stage. Okay, ini adalah temperature equal volume. Okay, ni equal BTU. Okay, purpose group classification, limitation of areas, floor areas and volume, prescription of fire rating. Okay, bila kita buat designing for safe evacuation, as usual kita akan assume satu benda saja, only one fire at one location at one time. Alright. Primary objective of compartmentation is to contain the one fire within the one location at all times. Alright. So ingat, compartmentation kita nak make sure kita boleh contain. Contain tu maksudnya kita boleh make sure fire tu berlaku dalam satu tempat saja at all time, dia tak merebak. Okay. Bila dia tak merebak, kita ada banyak masa untuk menyelamatkan diri dan kita ada banyak masa untuk bomba menyelamatkan sesiapa yang dekat dalam tu. Especially those who yang disabled and warga emas, orang yang tak boleh keluar as soon as possible. Sometimes I did wondering, macam kita kan, macam saya dengar berita selalu kan, ada warga emas terbakar, tak dapat selamatkan diri. OKU terbakar, tak dapat selamatkan diri. Even able people also, okay. Ibu maut dengan 7 anak lah, itulah inilah kan. I was wondering what happened actually. They were actually killed because of the fire or because of the smoke? Okay, sebab pada saya lah, bila kita buat satu-satu rumah, material tu penting. Okay. That is why rumah-rumah kayu ni sebenarnya sangat bahaya, right? Tetapi ada juga kayu yang susah nak dibakar. Okay, tapi kayu-kayu yang macam tu dia sangat mahal. Okay, macam kayu berlian, kayu jati, kayu cengal, kayu-kayu yang dia punya fire rated dia pun lebih kurang like half an hour to 1 hour. Okay, it is very actually good, instead of kita using kayu-kayu yang sometimes macam mancing sapi, kayu macam tu, alright. Kayu durian lah, kayu getah lah kan, okay, kayu macam tu cepat terbakar, cepat menggelembung, cepat terbakar, senang. Kalau you beli barang-barang perabot, usually kita beli barang perabot kan, instead of they using compressed dust ataupun compressed timber punya dust, selalu yang kita beli, bila kita beli meja belajar dan sebagainya, itu semua compressed dust, right? Tetapi ada juga kayu-kayu, kalau you perasan dulu-dulu lah, saya ingat waktu saya mula buat degree, waktu saya belajar dekat teknik school dan sebagainya, kalau kita beli furniture, macam my mother beli furniture kan, saya lap dengan air kan, meja-meja makan saya lap kan, tiba-tiba saya nampak meja tu menggelembung.
bila meja tu mengelembung, saya selalu question, kayu apa yang bila kita lap menggelembung? Okay. Macam tu. Okay, itu baru kayu yang apa, itu baru dengan air. Kalau dengan api, tambah cepat dia terbakar. Okay. So, adakah bila mereka ni, adakah bila buat rumah, mereka tidak memikirkan tentang material yang sesuai? Ataupun, yelah, kita tak katalah semua orang boleh membeli durian, kayu-kayu jenis yang bagus. Tetapi, at least, bila kita tak boleh go with the material, kita kena go with the priority of filling people into which compartment. Location of the compartment. Macam tu. Alright, pada saya macam tu. Okay, saya selalu terfikir macam tu. Okay. Sebab bila kita dah dalam keadaan kebakaran, kita kan panik yang teramat-amat. Alright. Contributing factors to the potential fire load, contents of the building, selalu yang contribute kepada potential fire load, maksudnya membuatkan api lebih menyemarakkan api dan tersebarnya api dengan lebih laju. Selalunya satu, fitting and furnishing. Macam saya cakap tadi, you choose what kind of finishing, you choose what kind of furnishing, and we choose what kind of fittings. Okay, including the building itself, maksudnya material tu sendiri. Right, furniture and equipment. Kalau you ada equipment tak apa-apa, contohlah macam arwah my mother kan, rumah kami dekat kampung tu, kami bukan ada satu tong gas tau, kita ada 3 tong gas dan 2 always berisi. 2 daripada tong gas tu, maksudnya ketiga-tiga always berisi. So kalau terjadi apa-apa dekat dapur kami, memang meletup tu bukan setakat tong gas tu je, ada lagi 2 tong gas boleh meletup as soon as the fire started. Right. Sebab saya pesan dengan adik saya, adik lagi 2 tong gas jangan letak dekat-dekat. Yalah, orang kampung you, kita kan selalu buat kenduri kendara. My mother always buat kenduri kendara, you know. It was like macam 1 year tu, I think every month dia buat kenduri kendara. Waktu dia ada lah. Okay, so I always pesan dengan my brother, dek, letak lagi 2 tong gas tu dekat dalam store. Jangan dekatkan dia. Store tu pula, ialah of course lah made of batu, and the kayu itself is from cengal. So I think it would prevent fire from spreading lah secepat mungkin. Consumable items, storageable item, presence of hazardous material or human occupants. So hazardous material tak semestinya macam tong gas. Kalau you ada, you simpan minyak tanah. Kadang-kadang kita tak tahu apa yang kita simpan kat rumah you. Plastik-plastik, makanan ni, bungkusan-bungkusan plastik itu melambak dekat dalam bilik. Bukan apa you, saya tahu because of it always our house. My mom's house memang macam tu. Dia simpan segala-gala mak nenek sebab kami kerap sangat buat kenduri. Kami terlalu kerap sangat buat makan-makan. Kami terlalu kerap panggil orang makan. So bila kami kerap panggil orang makan, all those things yang menyebabkan fire load to happen to be bigger, always there. Always there. Cuma satu je yang saya kagum rumah tu, sebab rumah tu besar. So bila rumah tu besar, benda tu semua duduk kat dapur. Location dapur dengan pintu depan sangat, bukanlah jauh, tapi jauh gila. Dan selalunya tak ada orang duduk kat bilik belakang tu. Kalau dekat dapur tu ada lagi 2 bilik kan, tapi bilik tu kami jarang guna. So kami guna 4 bilik yang kat hadapan. Bila 4 bilik yang kat hadapan, my mother room yang first kali, you masuk je pintu daripada guest hall tu, nak ke family room, nak ke family hall, you jumpa my mother punya bilik, I punya bilik, and then my brother's room. So kita tak pakai dapur yang belakang, bilik-bilik belakang ni. So bila bilik belakang kami tak pakai, kami rasa selamat lah. Pada saya nampak selamat lah. And then of course daripada kami boleh keluar terus pintu sliding dekat family hall. My mother pun boleh keluar kat situ. Even my mother boleh keluar dekat depan, bilik depan, hall depan. Ada 2 lagi pintu kat hall depan tu. Okay, my mother boleh keluar. Alright, so plan the house betul-betul. Kalau rumah you plan. Yang sedia ada ni tak nak cakap lah kan, tak apalah. Tapi next time.
So this factor leads to designation of purpose group in 5th schedule of UBBL and to the prescription of UBBL 6 schedule, 8 schedule, 9 schedule. Alright, so kalau you tengok UBBL 5th schedule, UBBL 134, 135, 136, 137, 138, 139, every building is to have one overall designation. Individual components of building with different usage from overall must be designed to accommodate more stringent requirement, and where these requirements spill into other parts of the building, the more stringent requirement apply. Only horizontal separation is allowed between building of different purpose. Okay, dimension and compartment. Dimension of building and compartment, single story building, limitation apply only to 1, 2, 2 and 3. So, ingat dimension of building and compartment you boleh check dalam 5th schedule of UBBL. So kalau you buka 5th schedule of UBBL, you akan nampak satu schedule dia menerangkan height of the building, bukan height of the room. Height of the room you boleh dapat dekat dalam schedule-schedule yang lain. Okay, even dalam kita punya bylaw daripada 30 ke 47 itu pun kita dah sebut ada height of room. Tapi height of building, berapa maksimum building boleh pergi, tinggi dia. Alright, talking about tinggi bangunan, apa faktor dia, apa contributing factor dia kepada not fire load, tetapi dalam safety of evacuation and refuge untuk melarikan diri. Okay, tinggi bangunan, tinggi height of room tu sendiri, okay, level height. Level height tu sebab kalau dalam UBBL 47 ke 46 tak ingat, dia kata 2.75 betul tinggi minimum tinggi requirement, minimum requirement of height of a room. Alright, saya pernah encounter satu rumah yang tinggi bilik dia, tinggi room dia lebih kurang dalam 4.5 meter. Okay, dan selalunya yang ada this kind of tinggi this kind of rumah yang mempunyai height yang tinggi room height yang tinggi adalah rumah-rumah lama. Okay, rumah-rumah yang zaman-zaman kalau tengok design dia tahun 1970, 1960 waktu tu orang tak greedy lagi, kontraktor buat kerja dengan betul. Okay, sebab mereka memikirkan, sebab bila berlaku kebakaran usually udara yang panas, maksudnya kebakaran berlaku udara panas lah kan. So udara yang panas tu akan naik ke atas. Okay, udara yang biasa tu akan duduk kat bawah. So maksudnya smoke will naik atas and then dekat bawah tu akan clear. That is why ergonomically kita nakkan yang belah bawah tu at least 1.5 meter clear. 1 to 1.5 meter clear. Why? Because bila berlaku kebakaran, you boleh merangkak. Okay, kalau you merangkak secara ergonomically, you kalau merangkak tinggi you ada lebih kurang 1 meter daripada lantai. Okay, 1 hingga 1.5 depend kepada how big, how tinggi that manusia lah. Alright, tapi kebanyakannya selalunya ergonomically diorang adalah panggil apa satu apa panggil satu 1 hingga 1.5 meter tu untuk mereka yang merangkak. Okay, so kita ambil kira juga bila berlaku kebakaran, kalau you boleh merangkak dengan clear air, maksudnya tak ada smoke, it could survive, it could make you survive, it could give you sometimes for you to run away ataupun orang selamatkan you. Okay, other limitation that may affect the areas and volume, UBBL 136220, if automatic sprinkler installed, limits can be double. Ini kalau you tengok schedule yang ke-7 pun you boleh nampak untuk means of escape ataupun passage of escape ataupun exits, kalau you punya exit route to be protected, dan kalau boleh dekat situ you letak sprinkler, so bila you letak sprinkler je, kalau limitation dia katalah daripada travel distance dia dalam 15 meter, okay, tapi kalau you letak sprinkler you boleh pergi sampai 45 hingga 70 meter.
Dia punya travel distance, maksudnya rumah you boleh jadi lagi besar ataupun space you kan jadi lagi panjang dan sebagainya. Tapi dengan syarat sprinkler. Selalu kan kalau saya tengok lah, sepatutnya sprinkler ni letak dekat apartmen. Okay. Sebab apartmen ni, kalau you duduk dekat ground floor tak ada masalah, you boleh keluar terus atas ground. Tapi kalau you duduk dekat tingkat 2, tingkat 3, tingkat 4 dan ke atas, you ada satu pintu je keluar sebenarnya. Pintu depan. Pintu tu pula fire rated. Dan sekarang ni design apartment selalu kitchen dekat depan. Okay. So kat depan sebelah pintu pula tu. Sebelah pintu keluar. So berlaku kebakaran dekat depan, kita tak tahu apa terjadi. Macam mana kita nak keluar? Takkan you nak terjun pergi dekat 7. But then, if area tu di sprinkle ataupun ada letak sprinkler, so might as well kita boleh melarikan diri. Katalah dekat kitchen letak sprinkler, berlakunya kebakaran dekat area kitchen, smoke detector detect the smoke, and then dah detect the heat, and then sprinkler keluar air, then the fire ceased, then you boleh keluar. Okay. 137 floor compartmentation. 138 floor and wall compartmentation for flat basement and areas of different usage. 139 compartmentation of hazardous areas. Okay. Other limitation is 158, 178 and 188, which is specifically coverage for 7 purpose group of number 7, places of assembly, travel distances, equipment loads. 6 schedule ialah UBBL 142145, construction and protection of external wall. 204, 207 204, 2207 in 8 schedule. Macam mana flame spreads over surfaces of wall and ceiling. And then minimum periods of fire resistance for elements for structure. Okay, setiap elemen dalam bangunan you ada yang kita katakan fire resistant. Contoh macam party wall. Party wall is fire resistant. Depends on kepada dia punya function. Party wall antara one terrace house to another terrace house tu yang link tu. Okay. Fire dia adalah fire rated wall lebih kurang dalam 2 jam. Okay. Kenapa dia fire rated wall? Sebab kenapa dia fire resistant? Sebab kalau berlaku katalah terrace A, terrace B, terrace C. Katalah terrace B berlaku kebakaran, so terrace A, terrace B sempat larikan diri. That is why. Okay, so dalam kita punya elemen-elemen structure, ada juga antara elemen structure kita yang yang dikatakan fire resistant. But which one? You boleh tengok dekat dalam 9 schedule. Okay. Okay, elements of structure for application of FRP, structural frame, beams, column, including roof structure, floor except the lowest floor, compartment floor, okay, external wall, separating wall, nampak tu, including party wall, okay, compartment wall, protected shaft structure and enclosure. Apa itu protected shaft? Selalu lift, kita ada protected shaft kan, lift, okay, load bearing wall and gallery, okay. Separating wall, okay. Party wall UBBL 86 fire safety function. Separating wall to be compartment wall UBBL 138 dalam kurungan C. Check compartmentation, check compartment size, check fire resistant period element of structure UBBL 214 external wall and separating wall minimum fire resistant protection. Okay, ni kalau terrace house Ni party wall ni you. Kat mana you nampak party wall? I believe you dah belajar dalam construction Party wall tu kalau you nampak daripada one terrace house to another terrace house, ada satu party wall dengan unjuran lebih kurang 230 mm ke atas, dia lebih daripada roof tu sendiri. Itu kita panggil party wall. Ada dua tujuan, satu mengelakkan theft, okay. Maksudnya orang boleh maksudnya dia boleh masuk rumah melalui bumbung, okay. Dan yang kedua of course untuk fire. Okay, so this is UBL 1984 compartments element structure FRP. Okay, you boleh tengok. Okay, this also base compartment which is volume limit is 42,000 meter cube. UBL schedule, reference plane, okay, relevant boundary, separating wall,
Okay, sample calculation. Establish purpose group, establish height and width of enclosing rectangle. Ini kita just how to say, kita belajar lah okay. Enclosing rectangle of on reference plane. Okay, 24 meter height, 9 meter wide, kita akan dapat 216 meter square. Okay, total unprotected area adalah 87, which is 2 kali 3. Where tu? Okay, this one 2 kali 3, 2 hours kali 9. Okay, you akan dapat 82 meter height, 3 meter wide. Right, kita akan dapat 60 meter. Then this one dikira yang kecil-kecil ni. Okay, unprotected area, maksudnya ni tempat yang kita kata tak protected. Okay, so total is 87 meter square. So percentage of unprotected area adalah 40%, which is minimum distance from reference plane to relevant boundary. Sebabkan ini office adalah 5 meter. Okay, kira macam tu Okay, so width of enclosing rectangle in 9 meters. Okay, 5. Dalam enclosing rectangle in 24 meter height. Okay, so 40% dapat 5 meter. So, okay, flame trajectory outside the wall opening. Okay, height and different distance from the wall. Ini adalah kalau kita tengok api macam mana dia ketinggian api akan berlaku dekat wall opening. Ni macam ni rupa dia, api yang berlaku. Okay, films clause UBBL 2012 clause 137 and 252A. Okay, atrium space, ni atrium. This one is atrium. Ni you nampak ni. This one is atrium. Okay, ni kawasan atrium. Di mana bukaan. Selalu dekat mana kita nampak ni? Dekat mall. Usually dekat mall lah kita nampak. Shopping mall. Okay, dia akan nampak satu natural ventilation datang daripada glass, daripada roof terus ke bawah. Itu atrium space. Okay. Floor in building exceeding 30 meters height to be constructed as compartment floor. In any building exceeding 30 meters, all floors shall be constructed as compartment floor, other than a compartment floor which is within residential maisonette, which may comprise 2-story levels, and atrium shall comply with the requirement of bylaw 252A. Okay, so any floor which more than 9 meters above the ground level, which separates one floor from another floor, and then other than floor which either with maisonette or a mezzanine floor shall be constructed as a compartment floor. Okay, ini semua bangunan lebih pada 30 meter. Right. By inference, building below 30 meter need not have compartment floor. Okay. Okay, kalau bangunan tersebut tidak melebihi 30 meter, tetapi floor yang lepas daripada 9 meter mestilah buat compartment floor. Okay, dan seterusnya. Kalau misalnya any building exceeding 30 meter, semua floor dia must be compartmented, and also including yang bawah daripada 9 meter. Openings between floors shall be designed as an atrium. An atrium shall comply the requirement of bylaw 252A. Minimum dimension, okay, 6 meter and 95 meter square.
Exit separated from atrium. Okay, 1 hour FRP separation, automatic sprinkler, smoke exhaust system. So, bila ada bangunan yang ada atrium ataupun kita tahu bangunan tu lebih pada 30 tingkat ataupun tinggi dia lebih pada 30, bukan 30 tingkat, 30 meter. Okey, tinggi lebih pada 30 meter. Contoh KLCC, contoh KLCC, Suria KLCC ada atrium tak? Suria KLCC tak ada atrium. Yang ada atrium, Pavilion saya rasa ada atrium. Pavilion, KB Mall tak ada. KB Mall tak ada. KB Mall memang tak ada atrium. Atrium ni kalau you nampak dia satu ruang yang luas tau. Daripada atas ke bawah. I think Mid Valley ada kot. Mid Valley ada atrium. Mungkin Mid Valley tak ada. Ada certain. I pernah pergi a few shopping complex kat KL lah. Yang ada atrium. Salah satu tu Pavilion, tak silap saya ada atrium. Okay, which is dia memang dia sangat luas. Atrium ni sangat tinggi dan luas. Exit memang confirm straight separated from the atrium. Okay, automatic sprinklers everywhere, yes, dan smoke control and exhaust system. Okay, minimum dimension of 6 meter and minimum area of 95 meter required exits to be separated from atrium volume, atrium construction, and usage to be of hazard level number higher than ordinary. Entire building to have automatic sprinklers designed for smoke exhaust and smoke control, atrium volume to be separated from adjacent occupancy, or to be engineered such that the adjacent occupancies are not at risk from fire originating from the atrium. Okay. Ni rupa dia kalau atrium tu terbakar. Nampak tak? Ni atrium ni besar tau. Kalau kebakaran berlaku daripada bawah ni, asap boleh naik dikit-dikit. So macam saya cakap, asap akan naik kepada haba panas akan naik ke atas. So siapa yang akan penuh dulu? Of course tingkat-tingkat yang sebelah atas akan kena asap compared to yang bawah. So smoke venting for safe exit. So 2251 compartmentation of large volume. Okay, large volume maksudnya macam hanger, plane hanger, warehouse dan sebagainya. Ini dia compartmentation of large volumes. So kalau kebakaran berlaku, make sure ada ventilation ataupun exhaust yang boleh tarik keluar haba. Okay. Separating walls, diameter of combustible pipe, dimension of non-combustible pipe, no flue pipes allowed. Doors to have equal or greater FRP as with the element, compartments, floor and walls, opening for protected shaft, ventilation duct with fire damper, encased duct to have FRP no less than half of the element. Protected shaft, pipe, sanitary facilities, staircase and lift. So selalunya staircases tu dengan lift memang akan ada satu protected shaft. Kita maksudnya protected shaft tu apa? Dia dibuat daripada material yang FRP. Lepas tu dia punya mesti ada exit sign yang emergency lamp. Kalau berlaku apa-apa kebakaran, of course lampu akan padam, so kena ada emergency lamp and emergency exit. Maksudnya kan signage tu kan berlampu kan, signage tu pun kena clear. Lepas tu bila orang nak berlari tu, of course lampu kena cukup terang untuk mereka berlari keluar lah. Okay. Ventilating duct and protected shaft to have automatic fire dampers at appropriate intervals. Okay, this is half. Okay, contohnya required maximum 100 mm. Okay, so required fire FRP ini memang dah kena buat. Okay, half of the required fire FRP, and this is required FRP. Okay, ini manusia, ini compartment lah, kita panggil ni compartmentation. This is also full structure, full FRP for structures and half required for FRP. Okay, contoh ni, ni selalu nampak kat mana? KLCC ada, dekat mana-mana parking lot kebanyakannya ada benda ni. Pintu rintangan api automatik,
automatic fire shutter. Okay, this is also fire shutter. Ni kat mana ni? Rasa ni kat LCC ni. Right, ada glass. Okay, kalau you tengok kita ada signage, and then kita ada protected shaft here. Alright, so setakat itu untuk part 2. Kita akan sambung pergi part 3 selepas ini. Okay, thank you all. So please hadam dan make sure you all faham apa yang kita lecture hari ini. Okay, thank you. Any question, please rise up in mediums yang disediakan. Okay, thank you.